Nipisat suaannik tunitsivinnut tunisisoqarsinnaalereeraluartoq sila pissutaalluni nunatta kujasinnerusortaani aalisartut arnarlunniarnerat suli iluatsippallaanngilaq. Sila unerisimanngиннерujussuaq taavalu arnarsoqarpiannginnera aassaavigalugu maannamut annikitsuaraagusumik qaqitsuseqarnikuuvoq arnarlunnik ajorigaluartumik. Podcasti nutaaq Niviaq Korneliussenimit pilersitaasoq aamma sammiumaarparput, sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Kangia Qiterlermi sorsuttoqarnerani nunani allani soorlu Europami uuliamik amikkitsinissamik ernumaleriartorput. Nunatsinni imaatigut silaannakkullu angallatsiteqatigiiffiit ukiup sinneranut ernumassuteqanngillat maannamuugallartumik. Taava una MGO tassa uagut imaattorput, orsussaq atortagarput. Nunarsuarmi uuliap akiata allanngorarnera Arctic Umiaq Linemit malinnaavigilluarneqarpoq. Akit taakku alaatsinaattuarpugut qanoq ineriartornera ippat. Arctic Umiaq Linep sinersortaataa Sarfaq Ittup ukioq manna orsussaqarnissaa qulakkeereerpoq. Siorna ukioq naalersoq qulakkeernikuuarput ukioq manna orsussaq atugassarput akia aalajangersimasoq inissillugu pisiarisinnaassallutigu. Taamaattumik uku massakkut nunatta avataani pisuullutik uuliat akiisa qaffakkiartornerat uagutsinnut sunniuteqarnavianngilaq. Air Greenlandip sineriatsinni timmisartuussisarnermini Polar Oilimeersumik kiisalu timmisartorsuaq Danmarkimiitillugu Danmarkimit ikummatissamik pilersorneqartarpoq. Kangia Qiterlermi pisut Air Greenlandimittaaq malinnaavigineqarput. Nunarsuarmi pisut arlaatigut nunatsinni eqquinerluttussaasinnaavoq soorlu aqussinnaanngisatsinnik. Taamaattumik qanimut malinnaavigisariaqarparput akit sutigut tamatigut pillugu imaattussallugu siumoortumik takusinnaaleriippajaarlugu susoqarumaarnerani. Nunarsuatsinni uuliameertoqalernera pissutigalugu nerisassat allallu akitsornissaat ilimasaarutigineqarpoq. Taannaannarluunniit eqqarsaatigalugu timmisartorsuarmut ilaasunut sassaalliisoqartarmat tamanna akitsuinermi kinguneqarsinnaanersoq Air Greenlandimit oqaatigiuminaatinneqarpoq. Tassa siumoortumik oqaatigisinnaanngilarput apeqqutaavoq qanoq annertutigimik qaffakkumaarnersut. Ila ingerlatsinermut aningaasartuutit taakku apparlutillu qaffakkaluttuinnartarput kisianni qaffarujussuassappata suna tamaat missingersuutitut tungaatigut misissortariaqarparput. Uulialli akia qaffapiluussagaluarpat Air Greenlandip akigititaminik qaffaasinnaanini mattutinngilaa. Taamaattoq siumut isigissagutta oqarsinnaanera qaammatit arfinillit qaangiupput qanoq isikkoqarumaarnersoq. Imaatigut sinersorlutik angalaniartut ukioq manna akinik qaffaavigineqassanngitsut aalajangerneqareersimasoq umiarsuaatileqatigiiffimmi pisortaanerup oqaatigaa. Silaannakkullu angalaniarlutik bilitsisereersimasut qaavatigut akiliisinneqarnavianngillat. Siumoortumik inuit pisigaangamik ila taava akiviusut taanna ulloq taanna pisinerminni akilissavaat. Qaavatigut orsersornermut tapinik piumasaqarnavianngilagut akileqqunnissaa. Uuliameerneq sivitsussappat nalimmassartariaqalersinnaaneq Arctic Umiaq Linemit aamma oqaatigineqarpoq. Kalaallit Nunaata 2024-mi 2025-milu nunanut allanut naalakkersuinikkut suliaani nunanit allanit nunatta ukkatarineqarnera oqallinnermi avaqqunneqarsinnaanngilaq. Nunanut allanut naalakkersuisoqarfiup ukiuni kingullerni ingerlatsinera pillugu nunanut allanut naalakkersuisoq taama oqarpoq. Nunanut allanut naalakkersuisup Inatsisartut oqaluttarfianni oqalugiarluni aallartikkami nunatta Donald Trumpimit USA-miillu ukiuni kingullerni tatineqarneq taassumalu malitsigisai oqalugiaammini siullertut eqqartorpai. Præsidentip qinigaaffimminni siullermi oqaaserisai pissutigalugit nunatsinnik soqutiginninnermik takutitseqqinnissaa piareersimaffigisimavarput. Soqutiginninnerulli taamak oqaasertalersorneqarnera præsidentiminngaanniit piareersimaffigisimanngilarput. Donald Trumpip pissaanermik atuinissamik sivisuumik mattussinngereerluni januaarip ulluisa 21-anni oqalugiarnermini kiisami mattussimmat oqiliallaffiuvoq. Kingornalu atorfilittanik qaffasissumik inissisimasunik inuttaqartunik suleqatigiissitamik nunatta Danmarkip USA-llu oqaloqatigiiffissaannik pilersatsinermik inerneqarpoq. USA-mulli suliaq suli naammasseqqajanngilaq. Suliaq tamanna inuiaqatigiinni kalaallinut aalajangiisumik pingaaruteqarpoq. Taamaammallu eqqissillutik suliaqarnissaanik periarfissinneqassallutik periarfissinneqarsimallutillu. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoqarfik nukittorsarneqarnerusariaqartoq nunanut allanut naalakkersuisuusimasup Vivian Motzfeldtip oqaatiginikuuaa. Maannalu nunanut allanut politikkimut periusissiami anguniakkat naammassilluarneqassappata taamaattoqartariaqartoq aamma Múte B. Egede oqarpoq. Nunatta nunanut allanut tunngasunut politikkikkut periusissiaa 2024-mi suliarineqarpoq. Suliarineqarmalli pissutsit allanngorput. Naalakkersuisut periusissiamik ullumikkut piviusumut misigisatsinnut nalimmassaallutik suliamik aallartitsinissaat Inatsisartut ilimagisinnaasagaat maanna aamma oqariartuutigiumavarput. Nunatsinnili pissutsit ukiualuit matuma siornatigornit allaanerunerat aamma nutaanik periarfissaqalersitsisoq nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Issittumi ilitsinnilu ukkatarineqarneq misigisarput attaveqaatinik kissaatigisatsinnik pilersitsinissamik nukittorsaanissamillu aamma periarfissiivoq. Siunissami periarfissanut iliuusissatsinnut erseqqissumik pilersaaruteqarlutalu isumalluutinik pisariaqartinneqartunik immikkoortitsissaagut. Trumpip nunatsinnik tatisinera nunatsinnuinnaanngitsoq ilungersortitsivoq. USA NATO-mi iligiinni pissaaneqartorujussuuvoq, nunatsinnillu saassussigaluarpat NATO-p ataannarnissaa nalornissutigineqarpoq. Trumpillu nunatsinnik tatisinera nunarsuup sinnerani pissutsinut aalajangiisumik sunniuteqarpoq. Nunattalu politikkikkut tusaaneqarnerunissaa pisariaqartoq naalakkersuisup oqaatigaa. Kalaallit Nunaata nipaa, Kalaallit Nunaannut kiisalu Amerikami avannarlermi Europamilu ilitsinnut ataqatigiissutsimut aatsaat taama pingaaruteqartigaaq. Kalaallit Nunaata akuunissaanut piffissanngorpoq. Kalaallit Nunaata nipaa nunarsuarmi qanoq ittup kinguaassatsinnut tunniunnissaanut maanna pingaaruteqarpoq. Naalakkersuisartumiissaanut qujavugut. Maanna nutaarsiassat naatsut saqqummiutissavagut. Inatsisartut inatsimmik sukaterinissamik amerlanerussuteqartut ippassaq pingasunngornermi akuersipput. Taamaalilluni nunatsinni danskit imaluunniit savalimmiut partiiannit aningaasatigut taperneqarsinnaajunnaarput. Aviisi Sermitsiaq taama allaaserisaqarpoq. Nunanit allaneersunit tapiissuteqartarnerup inerteqqutaanissaanik Inatsisartunut 2025-mi qinersinissaq sioqqutitsiarlugu oqallitereersullu USA-miillu tatineqarneq pissutigalugu tamanna pivoq. Inuit innarluutillit oqaaseqartartuat Qivioq Løvstrøm Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortat aprilip 16-ianni ataatsimeeqatigivai. Inuit innarluutillit pillugit politikkimik siunnersuisoqatigiinnillu nutaanik pilersitsinissaq inuillu innarluutillit tapersersorneqarnissaat pillugu Inatsisartut inatsisaannut siunnersuut massakkut tusarniaassutigineqartoq pillugu ilaatigut oqaluuserineqarput. Kommune Kujallermi timersoqatigiiffilerisut ukiuni kingullerni eqeersimaarneruleriartorput. Kujallermi kommunalbestyrelsi aprilip 17-ianni immikkut ittumik ataatsimiinnerani 2026-mut missingersuutit malillugit aningaasat 2 millioner koruunit timersornermut aningaasaliissutaasut 1,5 millioner koruuninik ilaqqinneqarput. Naak Kujalleq aningaasameeraluartuartoq meeqqanut inuusuttunullu timersornermik aallussisunut aningaasat atorneqartussaammata aningaasaleeqqittoqartoq Kujalleq allaaserisaqarpoq. Allorfimmut katsorsartinnissaminnik qinnuteqartut marluk qinnuteqaataat Allorfimmi sivisuumik takkuitsoorneqarput, tamanna pissutigalugu Allorfik suleriutsiminik allannguivoq. Innuttaasut marluk Allorfimmut qinnuteqaataasa sivisuumik suliarineqarsimannginneri allakkatigut ullut pingajuanni akissutissarsiiffigaarput. Innuttaasut marluk katsorsartinnissaminnik qinnuteqaataat inuit kukkussuteqarnerannik ingerlateqqinneqarsimanngillat. Pisut kingorna qinnuteqartut katsorsarneqarnissaannik neqeroorfigineqarlutik attaveqarfigineqarput. Allorfik kukkunerminik ajuusaarpoq. Tamatumalu malitsigisaanik qinnuteqaatit takkuitsoorneqannginnissaat pinaveersaartinniarlugu Allorfik suleriaatsimik allannguivoq. Qinnuteqartut tamarmik ataatsimut qinnuteqarfeqarput taakku Allorfimmut. Katsorsaavik Nuuk sapaatit akunneri arfinilikkaarlugit inuit siivakkaarlugit katsorsaasaraluarpoq. Piffissamili matumani sisamaannarnik katsorsagaqarlutik. Periarfissaalersoq sulliffikkut taakku kommunip taanna visitation pigivaa. Qinnuteqartorlu sumik katsorsarneqassanersoq Allorfiup aalajangertarpaa. Tamanna innuttaasup pisariaqartitaanik nalilersuinikkut aalajangerneqartarpoq. Innuttaasummi inuuniarnikkut atugai aamma isigineqartarput. Allorfimmimi inuit tamakkiisumik katsorsarneqartarmata. Illoqarfiit allorfeqarfiusut. Illoqarfinnut nunaqarfinnullu allorfeqarfiunngitsunut katsorsaavik Nuuk ukiumut marloriarluni angalasaraluarpoq. Tamannali marsip 31-aniit unitsinneqarpoq. Sipaarniarnermik pissuteqarnersoq Allorfik aperaarput. Sipaarniarnissaq kissaataanngilaq, kisianni innuttaasunut amerlanerusunut aningaasat atorluarusuppavut. Ukiunimi kingullerni illoqarfiit ilaanni inuit najukkaminni katsorsarneqarnissaminnik kissaateqartut ikiliartorput. Taamaattumillu aamma eqimatta ikiliallassimapput. Nunatsinni innuttaasut 636 siorna katsorsartipput. Sullissivik.gl-ikkut qinnuteqartalerneq nalornissutigineqartarmat Allorfik maanna iliuuseqarpoq. Sullissivik aqqutigalugu innersuussineq pillugu Allorfik ilitsersuummik nutarterivoq. Oqarasuaatikkullu toqqaannartumik saaffiginninnissaq periarfissaasoq erseqqissarlugu. Taakku saniatigut KNR-ikkut paasissutissiisarnissaq pilersaarutigineqarpoq. Kiisalu kommunit tamarmik innuttaasunik ikorfartuinissamik qinnuigalugit allaffigineqarlutik. Suliniutillu taakku amerlanerusunik katsorsarneqarnissamut kajumissaarutaassasut Allorfiup neriuutigaa. Allorfimmut katsorsartikkusullutik siorna septembarimiit maannamut qinnuteqartut 84 tiguneqartut peqqinnissaqarfiup allakkatigut akissummini ilannguppaat. Imminut toquttarnermut eqqartueriaatsitta torernerusumik toqqammaveqarnerusumik eqqortunillu oqallittarnissarput anguniarlugu podcasti 12-inik immikkoortortaqartoq ippassaq saqqummersinneqarpoq. Inuuneq annerneraangat podcast Niviaq Korneliussenimik suliarineqartoq Spotifymi KNR.gl-ikkullu tusarnaarneqarsinnaanngorput. Neriullunga inersimasuusugut meeqqanut inuusuttunullu akisussaasut ima eqqarsarneralita, ilisimasaqarneralita imminut toquttarnermut tunngasunik tapersersuilisinnaanissaat taanna kissaatigalugu taama soorunalimi ilisimasanik apuussinissaq taavalu qimagaasut oqaluttuaanik apuussinissaq pingaartippara, neriullunga aamma imminut toqunnermik, imminut toqunnissamik eqqarsaateqaraanni imaluunniit imminut toqunnissamik kissaateqaraanni kisimiinngitsutut misiginissaq aamma taanna anguniarlugu soorunami. Inuit attaveqaqatigiittarfiini imminut toqunneq pillugu eqqartueriaatsit torernerusumik pisassasut podcastimi aamma ersersinneqarpoq. Taamatut annaasaqarnikuunik innarleeqqinnginnissaq imaluunniit eqqarsaatinik taartunik nuanninngitsunik pilersitsinnginnissaq anguniarlugu. Taava tassani amigaatigisorisarpara social mediakkut eqqartorneqaleraangat, immaqa ilisimasaninngaanniit toqqammaveqarpianngitsunik oqallinneq ingerlasarami. Taava uani podcastimi tassa sapinngisanngorara tamaat eqqortumik, qanoq isaasalerlugumi taava eqqortumik eqqartorniarsarivara. Podcasti naapertorlugu inuit amerlavallaat pisariaqartitaminnik ikiorneqarneq ajorput, pingaartumik ajornartoornermi inuunermilu ulorianartorsiortoqartillugu. Imminut toquttarnerup pinaveersaartinnissaa politikkikkut aallunneqarpallaanngitsoq podcastiliortumit oqaatigineqarpoq. Soqutigineqanngippallaarpoq, pingaarnersiorneqanngippallaarpoq. Nalunngilara imminut toquttarneq imaannaanngittukuluugami eqqartornissaa, qaqinnissaa sapernarsinnaasarpoq, taanna paasisinnaavara. Kisianni iliuuserineqarnikut ukiuni kingullerni qiviassagaanni amikkitsinartukuluuvoq. Aamma misiginartarpoq sooruna inuit 100.000, inuit 100.000-itillugit kisitsissagaanni imminut toquttartut, ila nunarsuarmi qaffasinnerpaanut ilaavugut. Podcastit immikkoortut 12-uusut KNR Radiokkut sisamanngorneri tamaasa nalunaaqutaq ataatsimut aallakaatinneqartassapput. Ajornartorsiutaaqisimullu inuiaqatigiittut ikiuunnerusariaqartugut tusarnaagassiortup oqaatigaa. Inuiaqatigiittut nuna kivitassaq. Ajornartorsiut aaqqissaguni inuiattut tamatta pilliuteqartariaqarpugut aamma. Tamaavitta tamatta arlaatigut sapinngisaq tamaat ikiuiniartariaqarpugut. Taamaasiunngikkutta siumut ingerlalernaviannginnatta. Taava neriullunga imminut toquttarnermut tunngasut taakkua podcastit tusarnaarneqarnerini neriuppunga imminut qiviarsinnaasasugut, aamma imminullu aperalutta uanga inunnut allanut qanoq ittut tunniussaqarsinnaavunga. Ajornartorsiuteqarlutit oqaloqateqarnissamillu pisariaqartitsiguit Tusaannga 801180 attavigisinnaavat imaluunniit 1899-imut SMS-ersinnaavutit. Nipisat suaannik tunitsivinnut tunisisoqarsinnaalereeraluartoq sila pissutaalluni nunatta kujasinnerusortaani aalisartut arnarlunniarnerat suli iluatsippallaanngilaq. Narsami aalisartut arnarlunniarnerat suli maannamut iluatsinngitsoq Narsami aalisartut piniartullu peqatigiiffiani siulittaasoq Ole Jørgen Davidsen oqarpoq. Tassa Narsaqaani arnarlunneq april aallaqqaataani aallartinnikuuvoq. Kisianni sila unerisimanngиннерujussuaq taavalu arnartoqarpiannginnera aallavigalugu maannamut annikitsuaraagusumik qaqitsisoqarnikuuvoq arnarlunneq ajoraluartumik. Avannarparterutta Nuummi aalisartut piniartullu aprilip qiteqqunneraniit aamma arnarlunniarsinnaanngoraluartut sila aamma aporfiuvoq. Silarput nillerami sineriak qanoq assigalugu pueqqornersuata arnarloqaraluartoq kisianni imatut pisaqamanerpaasoqanngilaq qassutaalussuarnik soorlu nappartat anguniartarnera pisarnermik ilungersunarnerutippaat. Maanilu Arctic Brown Fisheries-ip Qaqortumi aalisakkerivianut suannik tulaasuineq ulluni kingullerni aatsaat iluamik ingerlalersoq. Tunisassiorfimmi pisortaq Arne Kleist oqarpoq. Aallartinniarsariaqaagut kisianni tassa aatsaat nappartat ulikkaangajattalerpaat maannakkut aatsaat. Qeqqaniiginnavittarami ulikkaakuloornagi suaat takkutilinnguatsiarpoq aatsaat. Aalisartut nipisat suaanik tunisillattaalersimapput. Ja, maannakkut aalisarput. Suanniarlutik aalisartuaq ingerlatsippoq maannakkut. Nipisat suaanik tunisinermi akigitinneqartoq ukioq manna qaffasippoq. Arctic Brown Fisheries kiilumut 40 koruuneqartitsivoq. Taassuma qaavatigut bonusi 1 koruuni. Aamma Narsami Royal Greenland taamatut Nuummilu tunitsiviit arlaqarmata unammillertoqarlunilu kiilumut 45 koruuneqarput. Taamaammat arnarlunniarusuttoqaraluarpoq. Assakiit silarput atoruminarsilluni kissaallappat qularnanngilaq pisaqamalissasut, pisaqamalissalluta. Narsap eqqaani arnarlunniarneq iluatsissanngikkaluarpat saarulliit isumalluutaassasut Ole Jørgen Davidsen oqarpoq. Tassa qujanartumik maannakkut saarulliit nalliunnikuupput aamma Kujataani taavalu iluaqutigineqaleriarnikuupput saarulliit. Neriuppunga arnarlugu ajunnassappat saarullimannissaq taanna naatsorsuutaagaluarpoq. Killilersuivallaarpoq piumassanngippat naasiit. Qaqortumi aamma isumalluarput. Naatsorsuutigaarput 20 tons sinnerlugu tigusisinnaagatsigit 25 tons tungaanut. Siornatut inisseriarnissarput taanna naatsorsuutigaarput. 200, 300 nappartat sinnerlugit siorna tiguarput. Taava maannakkut aamma tikeriaraluassavarput sapinngisaq tikillugu, sikorsuinaasiit taakku naalagaapput. Qeqertarsuup Tunuaniit avannamut nipisat suaasa tunisaanerat aprilip 27-aniit ingerlanneqalissaaq. Nuna tamakkerlugu ukioq manna nipisaat suaat tunineqarsinnaasut 1327 tonsit sinneqarput. Nutaarsiassaatigut tamakkuupput, qujanaq malinnaagassi, unnussiorluarisi.